Ay me bar alas ma odi. Ator fu FAP. Ala de man sa ego moksi nanga FAP etron leiman. Ala de man sa de in FAP mi kan tegi dat na leiman. En want toe voor den blakke bradaf mi mino kar de man in de man tek gedrag dat hij over. Ook toe. Brada Pets. Bijna je kan takama dat geboren in VAP. En ama dat na 100% leemang. Ama abuan tumang. Sai mekwa lo fake video gi amang. E mekwa lo AI, Photoshop. Fake foto's ani, fake video shops ani. Pets abi ala de mandati. En a model dati a strategie dat na VAP ak moto. Maar bravo, amam lukubu na Pets. Minosap even maar bego is de na verjaardag zo voor bravo Pets. Want uno shaman tap video, uno shaman e face, uno shaman noaze. Maar bravo im lukubu na Pets. Omdat amandisi e pot omesma e mek lei. Pets. Abe probera vrij postigheid dat na mi ook toe. Abe wang sen mi fu taxa ni zomaar. Bijna mi wipe wa yes klap. Nooit moro adweng. Daarom mina amada tron een soort vijanti ikantaki. Mina nga Pets. Nou een soort vijanti mina nga mandati. Want dat beetje afvrijpostigheid dat konami ook toe voor consort. Misa mim doe dis nga dati. Bijna mi wipe wa yes klap. Nooit moro adweng. Misma ne kon give me instructies. En ablaka baralaf unu sibrano. Usabi dat amadat be make een video. Ama be tu omesani ma ama no be legisma. Meku tak fadesan dat de. Sibrano no be abasan dat in eng. Na sinds die Sibrano go moksi na nga Pets. Ago miti Pets na abob. Ishi Sibrano kon verander. Want na Pets is se na ma egi ama instructie. Luku de sani sang Sibrano do na nga Abdul. De leesa mai mekigi Abdul. Constant ama de tap Abdul. Constant e meklei. En asan dat na VAP stel. In bereken 2020 dan so VAP bewini afverkiezingen ook toe. Nanga sosolei. VAP wowang Pets nanga Idris. Dema abi GFC. Dema abi Kwasibita Nyusu. Dema abi wan fake groep Bravo Opoi. Dema abi Media Commissie Suriname. Dema abi Mamio Suriname. Dema abi Lamelei de Blinde. Dema abi dagelijkse gebeurtenissen. Dema lei naga de fake groepen so Pets. Pets, amai schrift omesani in Kwasibita Nyusu na Pets abi a pagina dati ala de info me kisi. Ala de informatie we kisi. Atra mangri man, amasai ges jonki, amasai drai maruana hede esmoko na Pets e gaman dat opdracht. Da yere de san saboy etaki nanga emofo. Misref taki sam ook to som mine go so fara. Mana Pets omdat je dat de man die abwan didibri tap ding. Pets abwan didibri tap insande ongeneeslijk. A didibri voor Pets no maar genees. Want je zie, luko de sani sang aboy fu chan do sa aboy etaki. Da je actie stref af. Saide aboy disi Richano e haat chan so. Chan ego na Richano ego na rechtercommissaris. Da ama ego verklaar dat ama beyere chan etaki na telefoon na nga PG. Ama beyere chan egi PG opdracht na telefoon. Na dat ama e verklaar. In alatra kondref grond tapu. De rechters etika verklaren dat aannemelijk. Maar sa de man si odu dadelijk. Dadelijk do konanga een verhaal. Richano ook na hoger beroep. Dat de mautaki case geseponeer. Want aboy belei case doofpot. Nou, de man die zegt ook. Want ibu luku dat. De sanisa Richano etaki over Chan. Dat je moet stellen voor dat fawaka. Ano takwan trasma go make delay. Lek fa petse make delay nanga AI fake video. Ano dati. Dis na Richano streef na aboy streef etaki dape. Aboy streef go verklaard na rechtbank. Aboy go verklaard de sani. Dat je nog kan kontegen met dat naspotu aboy meki. Dat je zie a aard voor de man is dat de man is gevaarlijk. En na precies asem fasi Pets de toe. Brada bravo im lukubu nanga Pets. Pets kona bravo. Pets kona abob voor broko abob. Te a broko abob da au komoto gwe. No Pets broko abob go tena 6 zetels ka.
A verkiezingen Samsa 2020. Pets no bede na Abob. Sibrano no bede na Abob. Ome seitas Abob befeni. Volgens mij bijna 10. No de plotseling Abob broko sakagwe na 6 zetels. Dat want aki wansa nee klop. Dat wan belletje moest rinkel na unu dat wansa nee klop. Bordeaux. Na omeyari san bede tegen Bordeaux. Na omeyari cold case bede tegen Bordeaux. Die pets go na Abob. Amango onderzoek. Isabi amana wa luister vink. Amai arke. Amango onderzoek. Amai pet bravo. Amai arki omesani. Aman dala Bordeaux. Aman belgo in wa live Bordeaux. Da Bordeaux teka telefoon. Da Bordeaux takalo. Da pets takia met pets. Da later in a live da Bordeaux is ora man dat ide in a live. Da pets taki o mi gado jongen san ikir mi yon Bordeaux. Da attendati da pets taki o me sani over chan over VAP live. Da pets wraak da man tek wraak. Wawiki no kisi baka dati de man go skopu Bordeaux doro broko. Bram go tek Bordeaux. Bordeaux lo egwe na Brasilia. Bordeaux be bel nanga pets. Pets be abi ala de informatie. Te na Brasilia minus absoluut wan voor de foto Bordeaux bede. Skoutu go teka man dape Bordeaux. Te baka dati. Skoutu go teka man sena man go na Frankrijk, Parijs. Ate Bordeaux abi 70 jaar da wesi Bordeaux baka. Adala san pets. Dala Bordeaux. Dus amani zi. Te de man e make de fake sani. Fake video. Fake Photoshop. I don't care. Not take me in this and that. Anders me blockeren you. They can make you 100 alla day. Is dat een reclame die make je me toch? Me studeer psychologie. En die studeer dat je make you druk om des en dat. En bepaalde familie, if de mam e pot me tap lijst of de zo sandati of bepaalde familie, go naar school to go naar papier no ko weer me ede me no here next over des en dat. Des en dat na pets de baka ala des en dat. De man die wan snoer i mofo. Te de man wan tap you mofo na ala soort fasi de hosol fu tap you mofo. Des en dat na i woko na mi da betre me dede. Fu gado met teigi. Des en dat de woko na mi. Dus mensen bravo i muluku banga pets ama dat na wan dala man kondape na wan informant na wan spion wan spy. Nee kondape. Beste mensen, hoe take me in lobby voorlopig mijn go live want we hebben wel losani voor doen. Heel veel dingen om te doen. En isabi metro media basica, dus wist me no go live toch bepaalde sane seka via meta. Isabi automatisch. TikTok wist me no go live bepaalde sane seka committee me dus mine spang anga de sandati. En de lei nanga roddelen nanga fake news, nanga Photoshop, nanga fake video shop. I don't care. No take me. One love you all. Bye. Alla de oma for me. Kusjes. Ciao.